Vangguai mah mei. Sangpi bang tut phanawn pawl phoih hi. A pa za laih dekdek ta hi, sangpi in. Zi a deih ta hi. Inntekte gawh hi a kim phitphet. Deihbawl mahmah ei, sawp tui lum tawh sawp zawzen hi. Deihbawl, deihbawl. Deihta. Kiukiu ding a kiat lai tak hi. Sa ne lo ta ding. Sialsa a kilang ngiat hi. Tawi 30 mahmah pha inteh. A pha maw? A man lian maw? Hia, hia zong om lai. Pa Mung in a siam nang lak ding hi. Deihtakte pu, deihtakte pu. Tep siam mahmah uh e, tep tip lek uh e. Tep, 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 tep. Inntek tanu pawl, sagil bawl zu niang tui na ngah na uh hia? Ki-awm sa ni. Niang tui lo hi leh ngah baih zawi vek. Manlang zaw lai. Nasep bang manlang semsem. Lian Tawng gen sak o. Inntek nu kiang. A pi Cing kiang hi mawk lo dia. Ya, an lang pan suh ci khat in pai. A nupa. A kilak taktak mateng na semsak ding maw? suan khawm ding ni bel tungsian hangin thupha pia. Siama Dim, tuni na sanggamnute mopawi maw? Kitak la si cia. Suangkua pan pan ang ong, sa teng la man ta ve, a man bang sem ding ai tam. Sa sem te pai hun mah hi, 11 le lang. Pinu zong hi mahmah kei, a kuang khawng, a keu khawng, sawm sang sang kei. Nidang a, a siang zo sa na put zo hiam. I mo thak nu mahmah kizem sang e, sai sai. Tanupi nu pen a kawk bek ding hi mawk ai maw. Mai mi suan i ne lawm he. Bang hun teng kipai ding hiam ci e, ya. Bang hun. Bang hun teng kipai ding hiam ci. Lungkham vet liau, mi hong pai ding, vok zong kigo khin. Mi hong pai ding. Ya, u le naute Kawl pan zong mi hong pai khin. Na sanggamte zong pai khin maw. Lung patau vet liau. Pu Huai te pi tu zong tung lian e. Sa pawl e. Monu, monu patau mahmah e, mi kip teng kipai ding hiam, mi pai mah ding hiam, ci e, ya, sa kigo khin na kici e. Niangtui, niangtui san hai khat tek na maw. Sa sem teng kum a kisim hi. Sangdom, sa sem cih pen hi dan a sa kizawng hi. Kizawng ngiat. Sa zawng. Numei khat le pasal nih. Numei khat pen a langlam pang zaw suk. A numei pen a lang khat a pang lian. Numei bebel pasal lang khat a cih taktak hi. Pasal langah ka nu hau pang ei. Pasal lang pang. Pasal nih a pang ngiat hi. Nang i lamah na buk kholkhol sese. Buk ngiat lo, kei tui bawl lua. Kei buk sam ngiat lo. Kak bang uh kikhah nai lo piang lo. Pa Nang in a sasem, sasem zu, a sasemna pai ta ei. Ak pen i khawite mah. Ak pen. Zawak sitset. Hi ak pen na khawi sitset uh maw? A kum khawi, a kum khawi. Hi maw, a kum khawi, kum khawi hinte maw? Hi maw. Akte a vekpi a kum khawi uh hi. A vok zong. Ak zong a kum khawi. Sasem gel zong buai mah mai, nak at ngam lo zaw se. A khialh khak ding dah lo. A kum hiam lo cia nak at ngam lo. Hei zong nu zong kitak lah mah mai. A sasem hei. Sasem hei. Gol mahmah. Gol mahmah. Simtak mahmah. Teh, teh, ze, ze, a man lo ding ze, dah lo. Man kei kha le dah lua. Teh ding computer file sino. Sia keu. A laibu a thok ka ziau ding. Saki go nam le dal khat ta pe pa pa ding. A thak ai dia. A thak. Ai dia, a lui. Pian te. Pian te. A thak hin a kum lui hi. A thak kum lui. Mai bisi. A nung bisi ci. A mi bawlte hi min thei mahmah, zo thei mahmah. A to, a to, a to. Nang la mi bekbek. A to sia ma to hi. Tanu ten alu a vik lai tak uh hi. Lo thang khawng. Lo thang khawng. Niangtui pen khap sawm le khap nia na guai niangtui pen. Sai zi zia le bawng lo bung lo nge pen ma a khau. A lim si pen. Bang kopi nu zong buai mahmah ei. A khut zep a hang buai mahmah. A kawng a le thang a buai mahmah ei. Inntek nu, inntek nu. Seu sau zen. Hei sapa ka cih ci amah hi ve. Thusa a latu, tanu a latu. Niangtui bawl a zong tu. Maw. Aw, tu ci ai cia. A tu ai le ka ci. Ka lai sai. Monu nong kipai mah ding hiam ci cia. Dawp dawp hi ve. tawm bek buaina a bak a an hawm hi kei Satan kei na kici ngeingai. Ko nang hau nang order ina sasai a. Hi dan dong a manna cia phei ngah ding ka phei ka sung. Hau nang sasai ma kika manna yam. Le. Dik thei mahmah lo maw. Tutung bel Pa Nang pen sasem hi kei in salen hi. Sakai. Sakai. Sakai pa hi mawk ci. A voksa duh penpen khat san sat tak lai. A khut a lim sil mahmah. Satpiang te thum vei. Biakinn a kisiam suak. Lawng kei in ci mawk kai te maw. Tuni bel thupha mah kipal sa ta in. Nawhsuakna khat om ngel le bel. Zing ciang zingsang dong a nawhsuakna om ding. Tawng nang in Satan bek bek go go mai a ci ci lo. A mit kheli lai. Voksa gawhna na te ko ciang. Nisim Satan bek go go mai ci. Jesu a thai, a thai kik cih sa ni na kilawm na khawng lai. Mel thei vive le, a man kei le lak kik ni. Kulai ge am gige mawk ina. Na gen tawh kiciam teng ge. Ite, vawh ding maw khau? Vawh se ding maw? Hen kop zo. Vawh ken la hen kop. A vek ina hen kop maw? Vawh lo sa hen kop ding maw? Sim pa pa ne ne. Ya, si khat lut leu lei. A mei na leng tu tawng. Ka sa man kei ci lo in na te miam lua kici se. Pa Nang in dena sa dawt, dawt sa i piak bang kisik phop thei le phop nuam ing ci, dawt sa pongpong a dawt nuam lo dan ei. Sa dawt dawt khong hai mai. Naupang vai lo. Siam nai bua, siam keng cia kidong in mah tawh. Ai kei ci. Ko tua zah suah na ci le, a suah zah kikim sak. Nai lai na sa maw. Hi bal kham ding maw? Hi tel khap ding ina. A khak. A kha zong khil. A kha zong khil. A kha ngah ding kua e? A kha ngah ding kua e? A kha ngah ding kei. Thei nai lo. Nang na cih maw? Phel khat peuhmah ka ngah kul deuh ka cih. Ka cih sai. Tua bel gen kai ve. Nang koi ci gen? Tua ka cih dan teng. Bang ci gen nei a? Sama dim ten ti ziau. Aw. Tua i le nang sakha ngah ding maw lo ding? Sakha ngah kul. Sakha ngah ding a kilamen pa hi. Kan kuat nuam. Kan kuat nuam khawm kha le maw? A tam si ten sakha kipian tua bel thei sa pa lo kai ve. Tam si ten amau Satan mun diam hi na. Sakha lian pen a thua. Hi huan thei pai lo ya. Huan sak pan maw, pa nang. Ko si dan. Kha suk pa ni tua so le mate. Gak sa te, khial sam kei ni maw tawh. Ta voi no hum, pi kam kha bal ziau ziau. Mal mai ken. Bai ken. Sama ya le adang kihuan mawk ve le. Bang e. Ciang bek pai. Huan, huan hun ling maw. Hai, huan maw. Hai, tua tui lak ka kha na, na sak lung pen na. A om sa mai sia. Panang khutpi them tawh hi le cin. Neu sak kei ni. Nuai. Bal zo zen ve Panang in. Bal khe hiau ve. Bal khe takpi ve. Ka dop tak dia. Hi zong ding ai na. Ko zong bal ding maw. Hi, khauhsa pe ding maw tua. Inntek pan a cimpa gige maw le. Inntek pan a cimpa gige maw le. Thum, li, thum, nga. Dei dai den kei cia nang. Ne. Sa sem sa hian kai nu hi. Sawi at pian uh. Na met nop uh leh. Na tem uh a len lah kinei ding. Sapna bang om nawn kei. Mai aw nang le kei le Jesu mau ciang suan khawm peuh len. Lungdei teng nu le pa, u le nau, cing pa. Lungdei teng ni bang cing pa. Lungdei teng ni bang cing pa. Itna thu a gen thei dingin ka hunte hong kipansak theihna ahih manin. Vangliatna minthanna ahih manin. Ang gen ding na tate kam le muk teng zang inla, kam hoih lo, kam zak thathuaite zang khaih lo in ah, itna bulphuh a kigen ding ka hih mah bangin, nangma deihna bangin le hih lai-a om na tate adingin lungkimhuai takin thuhoih thupha kisang thei a, a gen thei ka suah nadingun, a gen dingte tungah nangma Kha Siangtho in hong ompih a, hun nuamtak nong zawhpih ding lunggulhin ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah Nazareth khuami Jesu min tawh apin thu ngen ung Topa Pasian. Niangtui hawm le thugen i tuah ciang bel hi liat luap pian bel. Niangtui dawn khin ni na tua ciang i hun kipan ni. Na man na le a min na hia le. Suang pan. A min na lo ko hawm suang. Nua, niangtui awmten hawm nai lo maw? Ya, mopak theh ding ten, a mopak theh ding uh a bawlbawl laitak hi. Kei lo hi. Hi lo mah hi teh. Mah lo hi. I theih sa teng mah bangin ah, mihing i pian ciangin ah i nu sung pan ah i pian khat veina hi in ah, zi le pasal i kineih hun pen a nih veina, i sih hun pen a thum veina. Mihing in ah a hun thum i kineihna lakah tuni pen i lunggulh penpen le i deih penpen ni ahih manin ah, Pasian min phat masa hang. Hih ci bang hun a tuak kha dingte pen mi a tuak nuam mahmah, a tuak thei het lo zong om. Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong pia in ah, en hih ci bang a hun hoih hun nuam, hun manpha khat ngah thei ahih manin ah lungdam hang. Tua ciangin ah diakdiakin ah tu laitak pen bangci dih hia, ei kiang mahmah zong misi mun nih bang a om in ah, ahi zongin ah tenglam cih bangin a sisi la om ven in ah, mo thugengen la om ven in ah, khuapi hi ta ih ciang ahi ding mah hi ci zong, kingaihsiam ding zong thupi hi. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh ei zong a ni khat peuhpeuh i ciangtan hi a, i ni a ciangtan ni pen ei kia hi thei lo a, i u i nau mah tawh saka khanga teng kikaikhawm ahih manin ei a pen i gelsa ahih manin ah, theihsa nangawn a kihawm khol, mi a kisam khol liang ahih teh a kikhawl thei lo ahih manin ah, tuni in ah bangbang hi ta leh i nisiam ni pen a kizom suak hi cih tua hong pulak masa nuam ing ei. Tua ciang tuni moman gen ding cin pan pah leng zong ahi thei thu hi. Ahi hang pi nai lo i ciang man gen ci bang bel om thei kei in maw? I inntek pai tawh kisai in ah tawm khat hong sau gen pian leng, nung deuh mahmah in ah a ni zong ciamteh thei nawn keng in ah, i khawk tai khol kei in ah, hih laitak ah ka na ho leh hong senpi ci ni. In bangci dih a, kuama gawm zong amau le amau ki-itna kingaihna tawh, ama numei le pasal tungtawn in ah a thu a na om ciangin u le naute in hi mah ve ci a, a kinungzuih, a kinungzuih tak ciangin zong inntek lam panin ah, aw, tua bang ahi tak in ah, hong it hong ngai om tak in ko kuamah nial kei ung e, hong ci uh teh a lem hong suak in tuni a kithawi thei hi hang. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tuni in mopi tawh zuthawl pen a kipia khin ci ni in ah, mo lak mopi tawh man gen tawh thuah ding cih pen ko lunggulhna hi. Hong gen masa pah ning. Tua ciang khat veivei pen pawlkhat ten pi phot ding in ah, tua teh khat vei kuan kik dingin kilei dingin cih hong ut sehseh uh ahi ve. Ahi zongin ah i khanglui lai in bel tua bel hi mah ven. Ahi zongin tun pen bangci dih hia, ei ngeina thak khat ci mai ni. Tulai-ah i zat dan maw, ngeina zong ahi phial, ahi kei phial zongin ah ahi danin tuan ni in ah, in a kithuah pahpah hi cih zong, khat le khat i kitelsiam ding thupi sa ing. Bangbang ahi zongin ah, mo i lak ciangin ah, a man a mual mah kigen hen la, ei mi ei sa mah hong hi pah leh a kilunggulh hi. Tua ciangin ah mo kilei ci-in ah Man le mual gen i cih ciang thupi mahmah in ah, khat veivei i man i mual pen bangci dia hawmthawh huai. A sipuazi vai in gen leng maw hawmthawh huai. Ahi zongin ah hih pen i ngeina khat i kalsuanpihna hi in ah, Zomite pen ngeina a neite hi hang, ngeina kip khat a neite hi hang cih a kilahkhiatna hi zaw hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i ngeina danin ah bangbang ahi zongin ah kalsuan dingin ngaihsun ing in ah, khatvei an langah mopi inn na pai ingin, hih kimah khatvei ngen nungah na pai kha ingin ah, ka theihkhelh ahih kei leh i zat dan, i tat dan a kibang dingin tuat pah ingin ah, i siam ah i siam kei zong thugen pen nuam in teh cih ka lungsim sungah om pah. Tua ahih manin ah thugen i cihte zong tuni vaivai bang pen bangci hiam cih leh lungdamna thu gen ding hi in ah, mi zakdah ding gen a kisawm lo hi. Ahi zongin ah thu i gente khat veivei i tup lohpi, i sawm lohpi in ah hong kivial gawp in ah a san lohpi khawng suak ngei thei ahi ve. Tua ahih manin ah, tunin pen ki-itna, kingaihna thu a gen ding hi hang a, ken zong gen ka sawm bulpi pen tua ahih manin ah, kong gen khelh khak a om zenzen leh, aw, a sawm hi kei, a gen khial hi, cih pen nong ciaptehsak ding uh deih ing. Tua ahih manin ah tuni-in Sungte pute kiangah hawh ding i hih manin ah, i hih theih bangin a kamsiam lopi zong hong kikamsiamsak unla, a maitai lopi zong hong kimaitaisak unla, hong hi seksek unla ci-a, numeite bang ka vaikhak hi in ah, a tuapipi hong maitai kei lailai lo hi ve, ken ka cih nang thei nawn keng e. En, tua hi in ah bangbang hi ta leh tuni in ah, nuthawl kipia hi nawn lo hang a, a kila a kiteng a giak ding hi ta ahih ciangin ah, i Zo ngeina danin ah i man kang teng hong lui hi pah ning in ah, buatbuat tawh hong ci kei unla, thugen pen siam lawmlawm khol khang in ah, i siam loh kawmkawm in ah a gen hi ni in ah, ei kung tung hong kiban ciangin ah i gen loh a phamawh thu hi in, nang siam zaw deuh na hih ciang nang cial nung e ci-a puaisa la kila thei khol lo in ah, ei behvai pen ei mah in siam ta leng siam ta kei leh i gen kul ahih teh ci-in ah hong kithawi ung in, bangbang hi ta leh tuni in ah Sungte pute in ah ahi ding mah hi ei ci-a nong san theih ding uh, a masa in ah lunggulh phot ung. Tua ciangin ah bangbang hi ta leh tuni in pen bangci dih a, a lemsa thu dan, a kineih dan a tuat mai kai ve kei bang, a taktak a hampi teng pen a kizo khin, tuni pen a kineih hi hang ci-a a ngaihsun hi ngei, kei ngaihsunna maw. In ahi zongin ah, dena ka cih mah bangin ei Zomite pen ngeina nei, ngeina kip a nei minam khat i hih mah bangin ah, i ngeina danin ah hong kalsuan hi ning in, hih sungah zong kong lui khial, kong hih khial om leh zong, tua ding hi zaw ei, tua zah in sam lai ei, tua teng hong lui beh lai vo, ci-in hong pulak zaw le uh cin, ci tua zong gen beh nuam ing. Tua ahih manin ah hih pen dangka pek li, pawlkhat ten thaman ci, pawlkhat ten saman ci, pawlkhat ten luangdawh khiatna ci. Nam thumin kizang, koi man pen hiam ci zong thei tuan keng, a vekin a man dingin tuat mai ing, i zat dandan a man dingin tuat pah ing in ah, hih pek li hong lui phot ning. Ka pumpi neu lu ven tu thei kei ve. Pek li. Ei, Dimnimte hih pek li om lo a, man khawng kilui cih zong om thei lo vai cia maw. Hih pek li hong lui phot ning. Tua ciangin ah, no na bangci zat uh hiam ah, i kammal lawh dan zong kibang lo mai thei maw. Ko tampi ci ung in ah, sanggam sum a ci zong om veve. Ahi hang a kibang hi. Tua tampi cih pen bangkuate nek ahi in nei ing, nidang in maw. Tun pen i bangci zat hiam, i zat dan zong a tuam tei khan cin, ahi hang i ngeina ahih mana a kiphiat thei lo, ahih mana a kizang hi. Pek guk. Tua ciangin ah puman pek khat. Nui thei lo ding nei ve ua. Nente hih pek khat i tangthu gen leng bel na ci gu ze mai dih maw. Min Man. Ka kisap lai, hizah nei lai dong e. In, hih teng pen, dena ka cih mah banga, hih pek khat pen, a thunei mahmah hi. A sipuazi lamin gen leng bel, zazial khat zong lei zo kei mate, cihtak kei nuihzak huai lel. Ahi hang a thu thupi, Pu Man, Min Man cih khawng pen, i Zo ngeina ah, numei ngawng pen puten pu ngei lo cih i theih ding maw? Tuna dim pen, deih loh pen, sihna manna khat neih leh a puten a ngawng pua lo dingin ah, Lian Tawngte unau in a ngawng a pua ding hi tai ve. Tua pen i ngeina, i ngeina a thupi zia hong lak hi. Hih dangka pek khat in maw? Tua ahih manin ah, tuni ciang donga hih pen a kizang den. Kum khat khua ka pai toh leh, ka naute ta khat, Mizote khat tawh kiteng khat om in ah, ahi a man kang dinga pen 100 tang hi sia hi ve. Dangka pek khat ka mu zo kei. Dangka pek khat mu zo lo a 100 tang lui na ciang lungdam huai sa ing. Ahi zongin ah, hih pen ko ngeina hi kei. Ko ka ngeina bek uh deih ung. Ko sum bawl hi kei ung. Sipuazi hi kei. Hih zi le ta kineihna pen sipuazi hi lo hi. Ngeina tungtawna a kikalsuan hi. Cia ka hankawpte amau zong kisungsia pian in ah, in bangmah zong a pek khat lai la tun zon pak nading om lo vai teh, ong mang mai in ci ong thum kei tu in ah. Nin tua na ci uh le bel man theih hi in. Ahi hang nidang ciang na theih nading uh hi. Hih pek khat pen a thunei hi. No 100te, no 200 lai cihte khong a kideih masa hi kei. Tuate deih leng ni khat sum thalawh leng zong kingah thei lel ding hi. Ahi zong hih pen a thunei hi. Hih bangin mi lakah kuan nawn kei un. Tun Mizo hi ta lehang, hih a Zomite hi ta lehang, hih cia a kihel zau i hih manin ah, i zat dandan ah i kalsuan ding thupi ding hi. Migilo khat tuak leu cin kihausak siu teh, bang na deihna uh hiam hong ci dinga hong ko gawp ngei ding hi. Ka cihte amau zong kisik peuhmah na ngaihsun khial kha mah ung ei ci-in ah, zong lah a kihausak pianpian uh hi. Amau bel bangci dia a handbag tawh bang tawh hong kuan len lan uh in ah, ei bel na ap thil thel hi cianga hong neu muh pian zong hi kha ngel ding ahi ve. Kei na ut tuan lo in ah, ka ngeina bek uh deih ung. Sum le pai a deih hi kei ung. Ka sanggamnu pen zuak le ung, hih sanga tamzaw khawng nung. Ahi hang no zong hong lei zo kei kha ni uh teh, ci suk lai ka hi ve. Ka heh suak lo pian hi cing. Tua hi in ah hih teng pen i zat, i mankang, mankang kicin, mankang paipi dana ka na ngaihsut hi in ah, hih sung panin ah a kisam om lai leh, dena cih bangin ah, tua teng, tua teng kisam lai cih hong pulak un la. Tua ciangin ah hih teng hong lui khin ka hih ciang ka thu hong zom vet ning in ah, bangbang hi ta leh, hih teng i lui ciang pen a ban om lai cihna hi in ah, a ban pen khangluite in man le mual ci-a na gen uh teh, papi nih le thum tukhawm lili a thu a kikum tangtang a om cianga man gen na na bang tangtang vua ci pen paunak a a na zat kha ahih mah bangin ah, man i cih pen tu hun teh i man zong a tampi hi lo zel in ah, khanglui lai-in sialpi, sialpi nu ta cih khawng, sialpi le zabo cih khawng a a na gen uh hi. Amau sum tawh gen ngei lo. Khanglui lai-in hihte zong pen a gen nai maw, gual khat, gual nih ci-a na gen uh hi ve. Dangka pek khat pen gual khat hi. Tua ciang hih pek li pen gual li hi pah in ah, pek guk pen gual guk, hih pek khat pen gual khat. Tua danin tuah le uh cin a man a tam dan ding maw. Hih teng i deihna zong tu laitak a pua lo tampi tak om ding ve. Gual khat pai in tuat leng maw. In, tua hi in ah bangbang hi ta leh, i pu i pate in sum tawh thu na gen lo in ah, a gual tawh, a vok tawh, a sial tawh, amau i khawi lian teng tawh thu na gen uh ahi ve. Vok na khawi uh, sial na khawi uh. Moman a kipiak uh ciang, gual khat, gual nih, sialpi khat, sialpi nu ta, sialpi le zabo. Cih banga a na genna tungtawn un ah tuni in ah bangbang ahi zong ko pen hong pi kuan hi. Hong pi kuan ka cih leuleu ciang pawlkhat in a sangkhial zong om hi. Hong pi kuan ka cih ciangin ah zu tawh sa tawh hong kuan ung in, thupi takin hong kuan ung cihna hi lo in ah, hih pen tu tungin hong siangsak pah un. Man le mualvai dongah cih ngaihsutna hi zaw hi. Tua ciang a kizuak hi leng i tate i naute pen a teng tul a teng za in zong phal lo ding hi. Ahi zongin ah i ngeina khat a omna tungtawn in ah man le mual i cih pen a thupi mah bangin tunin pen dim pen naulak, naulak beh hi. Naulak beh sung panin ah sektak beh a suah theih nadingin sungte pute in ah bangci dia kipsakna khat hong pia un cihna hi zaw hi. Tua kipsakna nong piak theih nading un ah a lampi khat i zon kul a, a thu ah a kilei i hih hangin ah hih pen a man a mual taktak ding tuat leng pen a kigen thei lo. Ahi zongin ah dena ka gen deuhdeuh mah bangin ah khatvei ni lian tawng ka don leh ko unaute Sum tam puak lua ka hih ciang a tua hi. Pe khat lai maw ka tam puak ha. Tua hi na, bangbang hi ta leh hih man le mual thu i gen ciang sialpi, sialpi nu ta, sialpi le zato cih pen i ngeina i kamzat hi. Tua tungtawn in ah khangluite in sialpi pen 200 in na tan uh a, sialpi nu ta pen 250 hi a, sialpi le zabo a cih uh teh 300 hi. Ka ngaihsut uh ciangin ah no ta no nau i man pen ko tan ding hi zenzen lo in ah, ahi zongin ah Liantawngte unau hi cia ka et uh ciang a sanggam dangte i simmawhsakna hi lo in ah, amau nu khat sunga suak teng ka et teh hih dim pen a kipatna le a tawpna hi mahmah te. A kipatna le a tawpna numei amah bek hi mawk ahih ciangin ah ei Zo ngeina ah i man sang penpen tawh kuan ding hi. Hong nek uh le la pha, hong nek kei uh le la pha. Hih pen bangci dih hi a, i neu bawlna hi lo zaw in ah, na man uh tam hi cihna zong hi lo in ah, sanggam khat bekbek na neih uh ciang hih pen i Zo ngeina tawh kizui in a sang penpen tawh kuan ni cih ngaihsutna nei ka hih man un ah, hih sialpi le zabo hong lui hi ung cih sungte pute in ah hong telsiamsak un. Tua ahih manin ah tuni man le mual hi ta leh hih i Mankangte hi ta leh i gente nuihza khuai, hih dangkapte khatte bang le naupangte hih na deuh leh hong pia ning e ci leh deih vet lo, 20 lai nangawn deih nawn lo e naupangte in maw. 50 lai pia leng bel hong sangte uh. 100 lai ci khawng, 200 lai ci khawng deih pian lo ve naupangte nangawn in. Ahi zongin ah hih pen i deih mana a kilui hi lo zaw in ah, i ngeina a thupina, i ngeina i kipsakna, ei Zomite ngeina neite hi ve hang e mate cih i telsiam ding deihna hi. Tua ahih manin ah hih pen ei bangci dia khua khat khawng, beh khat khawng in laih ding ci leng zong a kilaih thei bel hi mah. Ahi hang khua khat bek in laih in zang le hang, zi zongte in khua dang zong thei, pasal zongte in khua dang zong thei, ei khua bek ah kizang thei lo ahih manin ah i minam bukpi ah laih hun hong om ciangin hong kilaih ding hi cih pen ka gen nop thu zong hi. Tua ahih manin ah ei Zomite ngeina pen a thupi mahmah. Minam picing khat hi napi hangin ah i kumpite in minam picing ah hong ciamteh kha lo in ah, hih pen i neuna hi. Hih pen ngeina a nei sitset, i pau zong a kibang sitset hi. I tatzia, i hekzia, i nek, i dawl, i lo khawh singkhuana zong a kibang hi in ah, bangbang hi ta leh hih pen sialpi le zabo i cih ciangin ah, inntual khawng kikhih ngimngiam le zong a kilawm hi. Nidang lai i pu i pate pen vok na khawi uh, sial zong na khawi uh. Tuhun teh amau i ngeina a na khunsa pen i zuih tohtoh hangin en sial la khawi nawn lo. Vok pen tua bang a gual nih gual thum i khawi ding cih thatah vok no khat nangawn zong lei lah hi veng bang cih nawn ding mah tawh. Ahi hangah i ngeina khat a man loh nadingin ah hiteng tong kuan hi ung. Tua ahih manin ah hong pi kuan ung ka cih ciangin ah dena kong gensa mah bangin ah tuni in ah vai khempeuh sungte pute in hong siangsak un. Tua ahih manin i Zo ngeina tawh kizui-in a sang penpen tong kuan hi ung. Ka cihna pen hih sialpi le zabo tawh kong kuanna uh a thu hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah kong genkhelh, na bil uh tawh kituak lo phial lam kha le zong ka sawm hi lo hi. Tunin pen gensiam hi leng na zak nop mahmah ding uh a thu a gen nuam hi napi in ah i gensiam loh manin zakkhelh telkhelh zong om kha thei ding ahih ciang tua khempeuh mawhmaina hong pia un la a hoih thei penpen dingin hong kikupsak un cih tua hong thum le tua teng hong gen hi phot ning in ah den ciang hong kikupsak un la no gen khit ciang ka gen nop hon khat om lai ding ahi ve. Ahi tuate bel hong gen nai kei ning in ah sit lai phot ning in ah bangbang hi ta leh hih teng tawh hong kithawi hi phot phot ung ei. Kei hun tua zah cih phot ni hun masa maw? Pa Mung den teh gen thei nawn lo ding nong cih kha leh tua sa tam zong gen lai ding ka. Mopi dan mah kici ven a. Suak lo di a. Hi semsem un ma paka. A sawt ciang i mun kong suak ai ma. Pa Mung zong gim mahmah ta e. A khua ul kai nai kei e. A khua ul kai nai kei e, gim mahmah ta e. Ul kaite bek a gim kei e. Ya, voksa kan loh bang om lai kei. A sial a kine ding. Hihte a sial a nek ding maw? Zasan ding a kikang seuhseuh hi. Mo kha dingte ah thu a kikup laitak uh hi. Tanute bang a to kham zawzen te ding man vet lo. Na sem ngekngek. Hih ngekngek alu. Theuh zong hi mahmah kei a pasal om loh teh. A pasal, na pasal ko pai? Na pasal om le maw taw. Na pasal om le thuak lah ngel di ven. Na sawl nuam ngel di ve cin. Sawl nuam mah ngei, om le om mah ngei. Hi mahmah kei, Siamah Cinpi zong a hatu tawh. Tutung ngawngaw Siamah Dim mo kha ding. Deihtak kikum pha mahmah ni cia kikum kikkik uh hi. Dena dinsa kikup pen sim lo. Tun tu leuleu. Inntek thu kikumte ang lut lian hi. A kuan lam teng na bei ta ve, bang cih ding. A kuan lam teng na ciah ta mai a, bai a. Khusi e. Itna ngaihnate a sut thei dingin ah hun hoih hun pha le hih banga a pian nadingin ah thukimpih Pasian tungah masa in ah lungdam kohna masa in. Tua ciangin ah a nihna ka mak ding uh ahi, lian mahmah mah tawh. Lian mahmah in ah hih bang lungsim nei masa in ah ka sanggamnu Dim hong itsak, hong ngaihsak in ah, zi ding ta ding mah in hong deihsak in ah, tua hong deihsakna tungtawn in ah nu le pa kipan beh phung u le nau hong peuh in ah, vai hong ding in ah, ko sung le pui in ah tuni in ah nong vai dinnate uh za in, nong it nong ngaihnate uh, nong gennate uh za in ah, ka om theih man un ah pen Pasian tung le ka mak ding uh ahi, lian tung mahmah, ka lungdamna uh lian hi cih ken tua pulak masa hi. Tua ciangin ding a ka zam cih mah pen ah ko pen Minsian Kilo veng in ah Naulakte hi in ah, Sia Go Lian, U Thang cih tak a Naulak Tuihaite hi in ah, zong tui zong hai takpi pian mawk kei le ua, kei bang pha deuh. A lawmte tawh kithuah le lam va kei zong a tui pen hai pha deuh, na tui duh pha deuh si ciang ci tak pai. Naulak Tuihai hi. Naulak pan a khang suk, Pu Elon Tuam khang pan a kizom suk ci ni. Ka pute uh kei kong din theihna ci ni. Kei sa kilawm zaw. Hia ka u Thawng Khen ci zongin ah, hia ka beh dangte uh, ka pate zongin ah, hia ka pa, ka panu, Pa Kamte zongin ah, hong khen phang napi in ah, kei a naupang pen khat le bangmah thei lo pen khat hong din theihna a hang tawm kipulak nuam masa ing. Pu Naulak khang pan Pu El Thuam ah paisuk in ah ko i pianna ka pu uh, Pu Kham Thual le ka pi uh Ngai Vial in ah pan ning pan mai ning in ah, ka Pu Kham Thual le ka pi Ngai Vialte in ah tap pasal li na nei in ah, numeite bel hel dah mai ni. Hel ni ci leng pen tuate suan ci a, thu bang ci le sau lel tak in ah, pasal teng mah khang ui simna ei Zomite in ah pasal mah tawh a ite mah in ah pasal teng gen nuam ing. A masa in ka Pu Hau Lam, a nihna Pu Thang Vial, a thumna Pu Dong Cin, a lina Pu Lian Kum ci in ah pasal ta pasal li na nei. Tua ta pasal li a neihna sung uah, ka Pu Hau Lam u suan le khak pen hih inntek bang pua phadiak. Hia ka u Thawng Khen bang pen, amah innpi Pu Hau Lam i ta Pu Thual Kum le Pi Cing Man. Hi in ah, Pu Hau Lam le Pi Deih Nen i ta pen Pu Thual Kum pasal na hi in ah, tuate i ta Pu Thual Kum le Pi Cing Man ta, Pu Pau Lam Pau, Pa Hung Khua Thawng, tuate Pa Pum ta cin pasal amau teng na hi. Hi in ah, a nihna hi ka pupi uh Pu Thang Vial suante pen, Tongsial ah, lam pan Tongsial ah na la lui in ah, hi tak pan ei theih pang ding in ah, Saka, a ni Niang Lumte, amau, Bawng lam teng, ka pupi uh Pu Thang Vial suan le khakte na hi. A thumna leuleu pen Pu Dong Cin hi in ah, amau i sunga piang suan le khakte pen hiah, inn pan in ah hiah, Pa Kam te pawl na hi. Tua ciang ah a lina nau tum pen Pu Lian Tum suante leuleu pen, kote pawl hi, hi tak a kihel thei, ka sanggamte, hiah Sut Liante ahi zongin ah, tua ciang Lam Thangte pawl khawng, nau tum pen, ka pute uh nau tum pen suan. teng in ah tua nau pen suan lakah kei a kihel kha hi in ah, kei tuni in ah neu penpen sabak lian tawi ci mai dih hiam. Tua ciangin pate lah hong dam lo, hong tam ta in ah, hih takah a pa uh ka zat zel uh, Pa Kamte khawng ta leh Pa Thang Cin Thang khawng lah tua lah teng in ah, bang le bang le pate pen om nawn lo kivei ta mai manin ah, Thangmuan ang pen tate gual ah hih ti ma teng lakah a taltak pen khat suak mai ciang kisin ding ciang pat ta uh hi in ah, bangmah gen siamna ding kineihna hi lo. A kan tawm a lihla, Kawlte pau se leng a lihla tawm khawng kihi in ah, khialhna khawng om khak le zong, aw, a thei nai lo hi, kisin cil hi cia nong san siamsak ding uh tua thum nuam masa hi. Tua hi in kei tua Pu Nau Tum pen Pu Lian Tum sung pan a piang, ka pute sung pan in ah kei pu pen a thumna Pu Lang Khua Thang hi in ah, ka pu i min takpa bang pen hih inntekte i pupi Pu Hau Lang, Hau Lang, Lang Khua Thang hi in ah, Lang Khua Thang Thang hi ing cih, inntek bangkute tawh ka pi ka beh ka pu ka kinai na ziau a tom in ah tua teng pulak nuam masa hi ing cih pulak nuam ing. Tua hi in inntek pan in ah ka pa pi uh, Pa Pau Lang Pau ta pen hiah ko Thawng Khen le ama i sanggamte le ama i suan le khak teng hi suk pai in ah, a nihna ka Pa Thawng Vung Thawng pen hiah ka Nu Cing Suan Cing pasal, ka Nu Cing pen dam lai in ah, Pa Thawng in pen nusia khin in ah, amau pen mihingte i gel, mihingte i hanciam thu tawh piang thei lo ci ni, suan le khak nei lo, a kiksa hi a. Tua ciangin ka Pa Cin leuleu, ka Pa Cin Kum Za Cin Himte khu mah tawh, hiah Tum Lian pa. Ka Pa Cin in ah, ta pasal, ka Nu Ung tawh, ta pasal Tum Lian te unau pau tawh, ta pasal hi in ah, ta numei pen ka sanggamnu Gim. Tua in ah Pa Zam genna themcik, kan kuat pah zong hi lo in ah, themcik kong pulak kik na uah Dim banah a nuai-ah Vung Seng te unau numei, numei nih. Mite in ah mailamah i ngitsak ngaihsak thei a, mite ngaih a ngom khak leh numei nih bo khak theih ding a nei lai hi zaw ung cih tua tawmcik pulak nuam ing. Tua hi in ah Vung Seng bang pen zong Pasian in ah hong kepsak, cidamdamna teng piaksak leh a pasal Lian Cin Dal, Kovi tu mah tawh, Kovi sung suak tu, kei sung suak tu ti padik Seng hi. Tawh hong kiteng hi in ah, tu nungta khat bang nei in ah, tu laitak nu pau in ah, hong kuan in ah, kua a zin a gamla om thei hi bel suak in, a ni Dim, ka sanggamnu Dim bek hi lo in ah, a nuai-ah sanggamnu nei zong nih Topa in a muh a, mi theih mi ngaih thei a gong khak leh sanggamnu nei nih om lai hi ci zong theihsak ding uh tua zong pulak nuam ing. Tua hi in ah, nia kong gensa mah bangin ah, kei pen naupang, kinaupang lai, pate mah, a sanggamte nih le thum kawmkal ah hong panta uh ci ni, tua bang bang nang kisin ding cih thu tawh a kiding mawk ahih manin ah, gensiamna, pu le pa tangthu theihna ci zong, mite ngeina tangthu, tuanthute cih theihna ci zong bangmah kinei het lo kawmkal ah, pawlkhat pen mel Tedim puk sung khawng pek ciangin amau i beh ahi khol lo, a beh dang lelval tak mial, thugen siam a cial khawng tu ngei mawk kai ve. Tua bang zen lah, tua bang kilawm sa lo. Hih pen i siamna pulak hi zenzen lo in ah, i pu i pa te i pianzia le i Zo ngeina teng genkhiat ding hi a, sung le pute makte mai-ah itna teng sut ding le amau i hong sutnate tungtawna itna pulak hi le la, siam zong tu se hiam, i siam loh i teng amau i makten hong ngai a, sunga pu a hong nei hi lo hiam, ci-in ah kei ngaihsutna hi in ah siam ta sese kei le tua pulak khiat ding, a lawp khat zong dil leuleu hi, a siam khol lo hang. Tua hi in tuni in ah yak den sang lo in ah, Liante le sanggamnu Dim, ka tate uh a ding in ah, a ni uh Dim pen hih bang in ah zi ding ta ding, Lai Siangtho kam pau se leng in ah, sih dong mai in ah, zi ding ta ding te kun huai kun dong mai na, i sak ngaihsak a, kuanna te uh pen ka lungdam in ah, khanggui ngeina in ah, pa ngeina in ah, ka tanu in ah, numei kaihkhiatna, thaman saman cih, khanglui kampau leng gualli nong luina uh. Khanglui lai, Mangkang gal, Japan gal ma in ah, pu i pate in ah, Mangkang teng khan tak ciang in ah dangka tang na zang in ah, tua kipan a sum bek, sum a kilo pan na hi in ah, tua ma in ah i pu i pate in ah ei Tedim Tonzang Cikha gam sunga om ei Zomite in ah, i na zat ngiat, Pukang Hau uk sunga om phadiakte in ah i zat ngiat i ngeina hi in ah, tua lai in ah i pu i pate in ah dangka cih om thei ngei se lo in ah, amau a khawisa uh, ak peuh, vok peuh mah tawh na a deih khat uh om leh a na kinei na hi in ah, tua sum hong kawm a, sum tang a theih ma un ah i pu i pate in ah vok na khawi in ah, mo khat a pi ding uh tak ciang un ah, vok na pi ding uh hi. Gualli cih ciang in ah a kigo thei, tulai pau bang leh tuk thum gual khong ai tam maw. Tua pen gual khat na ci in ah, i ba mo thu a sut ding tak ciang un ah, mo kaihkhiatna, tun ei khangthakte kammal hi in ah, amau i pu pate in ah thaman saman na ci in ah, hih mo pina, mo dotna, ahih kei leh luang kaihkhiatna tawh kisai lian ah, thu honna uh, a na zatkhiatna uh ah luangli na na lui ngiat mah uh. Luangli na lui in ah, tua luangli a lui tak ciang in ah sungte pute in ah, aw, hih i pu i makte hong kuanna tawh kisai luangli, i Zo ngeina, i pu i pate ngeina lui in ah, hong lui mawk hoih tak ciang in ah ei zong uk ta hi ci a, a na kikum pan na hi in ah, tun tak ciang in ah pen, i tapidaw ngeina tawh lah kihelh si, i pu i pa ngeina khat lah kilencip nuam si tawh kikalsuan to hi in ah, i ngeina zuih dan zong kahbia mang to mawk ai ta, kahbia mang to ta mawk ai leh. Khanglui ngeina taktak in ci ni ci leng in ah, zuthawl kipiak sa in ah, zuthawl kipiak zawh bang hun hiam khat kingak to, kingak to dih teh phot in ah, tua khit tak ciang in ah, tun va kuan ni ei ci in ah, mo dotna tua i dangka, i thaman, i saman pen na na lui pan uh hi. Na na lui pan in ah, tuate sum le kuhte kikum in ah, tua takah mo na na khe pan na hi pan ahi ve. Tun tak ciang in ah tapidaw ngeina na kici mai ta in ah, khangthak ngeina kici mai in ah, zan nitak a ko bang nunga leilung ah pi khat, a zan tak a zuthawl pia, a zing ciang kuan in ah, thaman samante lui pai in ah, a den ciang mo lei pah ci dan khawng kikalsuan zanzan hi ta mai hi ve. Tua dan mah in ah nu i kalsuanna pen hong tangzang bawl uh teh a ci nuam thei kei a, tulai i zat zia mah tawh a kuang pen i theihsiam ta in ah, khanglui lai a i pu i pate zat zia khawng kalsuan ngangan tuan nawn lo in ah, tua dan a khangthak ngeina mah tawh kalsuan tek ta hi zaw hi ci. Khanglui lai a te zat dan i theih khak ciang tawmcik pulak a nei hi. Tua hi in tua, Pa Zam in pulak mah bang in ah, ka ni ding uh San Lam nu pen, no mu ding, nau lam pen sung pan in ah, sek tak beh ah hong tansak khin ding un, hong ngen hi ung, phalna hong ngen hi ung, ci-in pulak mah bang in ah, ko sungte pute hong thei sung teng naupang teng hang in ah, i kum in ah, i pu ngeina, i pu i pate ngeina zui in ah, hih i sanggamnu i makte in ah, ka bang itsak ngaihsak thei ahih leh nuam hang ei, ei phal lo ding a om lo hi, itsak thei ngaihsak thei ahih manin ah, i pen nuamna tawh sang hi hang ci-in ah ko na lunglawp mahmah ci ni, na maitai mahmah in lui lingling in ah a na kikum ka hi uh. Tua hi in, in ah i pu i pa ngeina, thaman saman ci ahi zong, numei kaihkhiatna ci ahi zong, pawlkhat ten thupuak honna ci-in ah, pawlkhat ten luang kaihkhiatna ci a nong lui uh tangka pen, tu-in ah man le mual thu i gen nai lo hangin ah, ka sanggamnu pan ding pen naulak beh panin ah no, sek tak beh ah hong phal hi ung, bangci dia hong pia ta hi ung ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i pu i pate in a na kisan mah bangin ah, nidang in ah gual li, vok gual li a na kisan ngiatngiat mah bangin ah, tuni in ah zong ko hih Man Neih Kim i luang kisai in ah, ko naulak beh sung panin ah septak beh a tangsak ta hi ung. Beh le phung in thukim ung. Nu le pa, sanggam u le nau, bangkua thal lohte a kipan pi le pu dongah thukimna nei takpi mah in ah Man Neih Kim pen hong suakhia hi ung ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin hih thaman saman man tawh kisai in ah ko hong sang hi ung ci pulak nuam masa ing. Tena gen sama wai na, i pu i pate na tua gual li na kilui na, tua gual li pen a na kisan khat khiat tak ciangin ah, numei khat pen a nu a pa beh pua nawn lo in ah, a manawhte beh a tang hi ta hi. A sanggamnu zong tuni tun lian a kipan hih i gen khiat kong pulak khiat a kipan pen naulak beh numei khat hi nawn lo in ah, septak beh numei khat hi ta hi ci. Tua Pasian le no a zahtak huai makte a kipan, i party beh le phungte mai-ah a kipulak nuam hi hang. Tua hi in, i pu i pate in ah tua bek tawh na tawlnga lo leuleu in ah, mihing khat i cih pen siheng suangheng a piang lo, a mite nan cih mah bangin ah, hih mihing khat a sih tak ciangin ah bang kul ding a ci ahi zong, hih mihing khat i nuntak sungah bang kul ding a ci a ngaihsut tuk leuleu tak ciangin ah, numei khat pen mi beh khat, mi phung khat a lut tak ciangin ah, tua bang kikoih suak mengmuai kong mawk a, zi le ta, ta peuhmah nei in ah, tua ta teng in ah tu peuhmah nei suk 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 in ah, tua bang kinungta meimai mihing hi lo in ah, tua nu i sung pan a piang suansakte, tua mo a pi tak ciangin ah, tua a teek lam pen ah mo ken sa ding ci-in ah sa na goi in ah, tua tawh a mo a malawh lam na paisak hi. Tua ciang bek na hi khut hi kham lui se. Tua panin ah tua mo in ah hong nawngkai pian ci ni, naukhawng hong pai pian ta. Pawlkhatte genna mah ta pasal a neih ciang sakte kan in ah, tua mo in ah ta pasal a neih tak ciangin ah, aw, tun ngaihmuang ta ngei ci-in ah, lei dingin ah na na puan pan uh. Ahi zong tun tak ciangin ah ei tapidaw le ei khangthakte in ah tuate kingak to nawn se lo in ah, zuthawl gelhna khit tak ciangin ah mo kaihkhiatna hi a, mo kaihkhiatna khit tak ciangin ah kipi kileina man genna, man le gual genna tawh a zom to i mah bang a tuni takin zong, tua sanggamnu Man Dim i man le mual ding tawh kisai in ah a kikum to hi a. A masa in ah sungpa ka zah lui mah bangin ah, mankang, ahih kei leh lamtam, ahih kei leh thal loh sum, bangkua sum ci-in ah pek guk lui hi. In ah, ka beh dang ci ni in ah, hiang siapate zong in ah, ka beh dangte khawng in ah, i beh sungah naulak khempeuh hi, khua tuamtuam ah naulakte i zat tuamtuamte zong om in ah, ahi zongin ah, hih thal loh sum, mankang sum pek nga pen mun khempeuh ah kibang in ah, a kibat lohna pen dente zong pulak to lai ni ah, kibat lohna kia om in ci uh ahi ve. Aw, hi mah hi. Kibat lohna kia om khak leh zong ko an lang pana a piang naulakte i zat zia hi ci-in ah ko na kidawng tawm kai ve ua. In ah nung in ah an lang kum 100 le kum 30 dektak, 125 cin kawi kibawl in ah, tua takah an langte i zat hi, kipi kileina ah dangka pek khat, sanggam dangte, beh dangte in ah pek nih a zatna ko pek khat zang in ah, tua mun takah koi cih ding hiam? Mun dang khua dang a i beh dangte zat mah bangin ah, gentehna in Pu Man, Min Man khawng pek nih mah zang ding hiam? Ei i pu i pa i zat, an langte i zat pek khat mah zang suak ding hiam cih nakpi tak meeting kinei. Kinei in ah a tawpna me kikhia tak ngial. Kikhia in ah, i pu i pa i zat ngeina hi, an langte i zat hi. Tua Pu Man, Min Mante ah pek khat mah kipsak ni ci-in zo mawk ahih ciangin tua a zang suak hi ung cih tua pulak ka lungnuam masa hi. Inah Mankang, Lamtam, ahih kei leh Thallut Sumbang tawh sung ci-in ah. Hih pen kei theih dan ah, den in ah, kawm dan in hong thawh kei ni cih mah in ah, tawm ka pulak na in kong in ah, tanglai in hih Bangkua sung cih pen amau Mankang ahih kei Lamtam na ci in ah i upate. Mo thu numei i man le mual gen ding na ah, inntek bangkua in ah, gentehna in ah, sanggamnu Dim i man le mual gen nading ah, sanggampa Tung Lian te nupa hih theih lohna khat, dongtuahna khat bang om vat kha leh, ama i bangkua pa in ah, Tung Lian te nupa tang in ah, tua mo khak ding ah tau hong laksak ni uh hi. A bei zahzah siksak. Tanglai in ah sialpi sialtal mah na kikhum ngiat ngiat uh in ah, tua sialpi sialtal mah a bang a inntekte vai din zawh lohna khat, dongtuahna khat a neih khak leh, deih loh pen sihna manna khat a neih vat khak leh, a bangkua pa in ah tua sialpi sialtal pen a na vai thuak a, a na neih ngiat na hi mawk in ah, nak thupi mahmah in ah, hih Mankang sum pen i tangthu ah i pu i pate zat ngeina ci leng in ah, amau hih dan a hawmkhiat pah hi lo in ah, a bangkuate tuak uh kipia hi ci na hi. Inntekte i bangkua pa in ah tua sum, Mankang sum pen, lo, Kongkuan lamte i bangkua pa in ah Mankang sum pen inntek bangkuate tungah amau a bangkua tuak a na kipiak hi in ah, inntekte khut tung tawn kha lo, inntek lamte nung sang kha beek lo. Tua zah dong i pu pate in ah a na thupisak mahmah Mankang hi in ah, tua zah dong a, a bangkuate in ah, a Thallohte in ah, tavuan khan a, amah khan a, tulai pau le teci pang a, a na sep ngiat uh na hi. A bangkua tuak, a kuan lamte bangkua, tek lamte bangkua tuak in ah, tua sum pen a na piak ngiatngiat sum na hi ciat. Tua hi in ah tun tak ciangin bel ei khangthakte in ah, tua bang i zat ding zong, lungsim ah bel kithei sam in ah, ahi zong i zat nawn khol lo in ah, pawlkhatte in ah a mun khual pan a, a bangkuate pia pah ci ei zong, pawlkhatte in ah, tamcite in ah i pah huam maimai in ah, thugen khit tak ciang a ho na sum ding ci mai ta, cih dan hi in ah, i pu i pate zatna pen na na thupi mahmah. Ei Zo ngeina pen na na khauh pai mahmah ci ding hiam. Khupto pa in ah, ei Tedim mite a dia lai bawlsak Khupto pa in ah, ama hong tun khit tak ciang a, Tapidaw ngeina a mite na letthat hi. Mangkang ngeina ci pah mai ni. Letthat in ah tua laidal, i tenna laidal a na piak tak ciang a, ei Zo mite lamdang sa in ah zong eng in ah, thu do, thu a dot tak ciang a bang zong hiam cih leh, ai le Topa aw, nang hih mi kiteng ci uh te hi ba, kiteng sa, kong lai lo, kiteng le ci, ko kiteng sate zong pia le ti ding hiam ci a do. Tua le Khupto pa in ah, tua le no Zo mite na kiten ding uh ciang na kalsuan dan, na pu na pa ngeina uh a, na Zo ngeina uh na kalsuan dan koi bang hiam ci a do. A dot ciang a, Phungmurlangte pawl khan lai. Lian hi. Phungmurlangte pawl khawng hi dawng in ah, ko a masa in ah a kingai dingte, nupa nihte na kithei masa in ah, na kingai in ah, zong na kihawh in ah, tua tungtawn in ah, bawngta lai thei lo ahih manin ah bawngta khawng na zang in ah, tua a bawngtate uh pen a laitang in ah tua veisak o ci. A bawngtate sawl in ah, tua bawngtate in ah, a nuai a kilawm a kingaite kikal ah, palai na sem in ah, tua pan in ah, nu le pa in thei tu ta, bawngtate nu le pa kiang gensak tu. Bawngtate genna tungtawn nu le pa in ah zong, a la hi, i tate tua bang ahih mawk leh i nupa vekin kalsuan thei lo hi ciang ci-in ah, tua gen mah man a Thallohte, mah tawh a haitawite ci ei zong, a behte ciang na ko in ah, i tate tua bang ci ngiat ven ah, koi cih ding hiam, dotsak lo ding hiam, thuthawl piaksak lo ding hiam ci-a, thuthawl va pia in ci-in ah a gensa teng. Thuthawl piak khit ciang a, mo kaikhia in, mo kaikhia khit tak ciang a, kipi kilei in man le mualte gen in, cih dan teng Pu Ngullamte in a sut tak teh Khupto pan bang na ci hiam cih leh, Ka la mawk peuhmah leitungah hih banga ngeina hoih, kipi kitenna hih banga ngeina hoih a zang pen minam dang om lo ding hi cin ka um hi. Ka um kei hi cia a dawng lian ci e Khut Topa in. Tua mawk ahih manin no Zomite kitenna le na ngeina mawk pen hih zahta kipa khua a banban a kalsuante hi mawk na hih manin ah tua kei piakkhiat ding letmatte sang thupi zaw hi cin dawng hi ci e. Tua dan mah in ah Mangpangte nangawn in ah thupi a sak ngiat le ei nai huai en ni ci leng in ah i sanggam Mizote khawng zong zang se lo. I Kawlte mah man zong an zat khol lo. I Khristian pi Korea te khawng bang zong tun tak ciang in ah Pasian thu lamah leitungah minthang mahmah hi in ah kipi kitenna bangah gentehna pawi khat bawl in biakinnpi khatah mihing tul nupa kop tul bang khat thuah le that ziau cih khawng hi mai ta in ah ei Zomite pen tua dan a zang vet lo a kipi kitenna pen i ngeina a kalto ngiatngiat le kimakna kideih lohna khat om khak le zong i ngeina mah banga kamhau ngeina cia kamhau upadi cia kalsuan ngiatngiatte i hihna tua pen i nam ei Zomi namte i hihna hi. Tua ahih manin ah hih Mankang kisai hi in ah Pa Zam in ah pek guk nungzuina pen tawmcik kong pulak nung leuleu uh ah pek guk pen kei theihna ciang bangah Lamzang lamte le hih Tedim tang sungah a teng i mipih, Zo mipih pawlkhatte Lamzang Phadiak le Tonzang lamte i zat hi in ah ko an lang pan bang le ka beh a phung khuadang ahi naulak dangte na zong pek guk zang lo zaw in ah pek nga hi zaw hi cih tua masa in pulak nuam ing. Tua hi in ah kong i kithuzak masakna Pa Zamte zong dong khol in ah tua kong genna uh ah a pek guk cia kong gen khialhna uh om ahih zawk le zong tua ko in gen khialh zaw ding a kong thum nuam zaw uh hi. Tua hi in ah ko i ngeina taktak an lang pan a naulakte zatna taktak a hi pen Mankang pen pek nga hi zaw hi cih tua pulak nuam masa ing. Tua hi in ah kong gen ning lungteng banah hih Mankang i tavuan, Thanlohte i tavuan, Bangkuate i tavuan pen a liatna zia le Bangkuate in ah hih sum pen tanglai pek a kipan na na kin lo, na na kin lo dek lo in ah, ya kong gen mah bang in ah a bangkua tuak a na kipiak ngiat. Hih tu i tate kitenna ei bangkua tuak in ah dongtuahna khat om le. Wala taka, papi tagir na zai dio. Pa Mung le Pa Thang. O papi mai u ve. Pa Mung le Pa Thang hi. Mung Thang. Udah. Siama Singtom, Teklui pan. Pa Thang te a suakna. I pa ngeina le tu dongah i zat mailam khangah i tu tan ten zong a na zat tuktuk dingah i deih i kep hih min tak min man ahih manin ah i pen piak zuak piak zuak lo kisai lo in ah min man zong ko i Thang Nung ci-in ah min tak min man mate min man pek khat zong sang hi ung. Tua pulak nuam a, hia min tam leuleu panin ah, a pi uh Cing Van pen nuntakpih nawn lo. Nuntakpih nawn lo hangin ah a pu uh Thual Kum le a pi Cing Man sung pan a a piang Pu Lang Pau, Pu Vung Khua Thawng, Pu Pum Za Cin. Tua teng sungah a u penpen ahi Pu Lang Pau i pi i suan le khak ahi Pa Pau Lang Pau i ta upa pen ahi a u Thawng Za Khen. Tuni in ah amah kihel thei in ah, amah ngom thei ahih manin ah Pi Cing Man tang in ah innpi, inn luahpite suan le khak ahi ka u Thawng Khen te mah in ah Pi Cing Man tang a min man san ding in ah tua ding in ah na kikum ung. Tua manin ah u Thawng Khen in ah Pi Cing Man tang in ah min man sansak ding tua kilak nuam leuleu. Eng cih tak ciang a kei bang a thei san pan ci mai ni. Pek khat ahi lam tel san pan in ah hih min man tawh kisai ding in ah ka zak lui na ah pek khat lui khiat la zong, pek khat in ah hih pen koi nei na tuak mah hi ci pulak masa ing. Min man i cih leuleu tak ciangin ah, ei Zomite leuleu pen min pen a thupisak mahmah bek tham lo in ah, Pasian in min pen thupisak pinte cih ngaihsun. Bang hiam cih leh Tapidaw la khawng i sak tak ciangin ah a kigelh hiam ka min Topa aw vantung a ciaptehna laipi sungah mah ci ngiatngiat mawk i teh min pen thupi mahmah hi ding hi cih kei bek na. Gentehna nawn kei Thang Mung hi in ah ka min pen deih nawn kei a ci mai din, bang lo khat laih ziau cih khawng pen Pasian mahmah in zong deih loh tuaksa mawk kong hi. Min i thupit zia mah tawh. Tua in ah Thang Mung cih pen kei ka pu Lang Khua Thang hi in ah, ken ka neu ka tei tangcil khawng a, ka pite, ka pi khawngte khawng ahi zong, pawlkhat dong thei. Pi kei ka min tom lua, mi nong ko pahpah, papi min nong ci, Thang Mung bek ka ci leh ka pu in ah a deih hi ci hi ve. Tua leh ka pu dam lai hi in ah, ka pu dam lai leh ka pu khat vei dong ngei ka leh ka neu lai a, pu ka min tom sia leh bang na deihna hiam ka ci, Thang Mung tampi tak ka cih nopna hi in ah Thang Mung mah in na khan tawh na zang hong ci ngei hi. Tua in ah i pu i pate in ah min a phuah tak ciangin ah amau i tangthu a khan sunga gentehna in ah ka sam nu man i din bang pen Pi Cing Man a tam hi in ah, Pi Cing Man in ah ama i a pasal tawh a khan sunga a gawh a lupna ahi zongin khanglui ngeina in ah, tonna zununna ci ahi zongin ah, tangza itna ci ahi zongin ah, ahih kei leh damlohna tuamtuam simkha ci ahi zongin ah, tua teng khempeuh gawmkhawm neunau a tu min a kiphuak hi tuak mawk ahi ve. Kei zong tun tu ciang a min tap min sel tu li bang nei zongin ah, hia ka nau pu pan khat hong pia in ah, te ka sanggam numei te a ci ahi zongin ka tanu ta ci hong nei in ah, ka phuah ding ciang ka dot ding ka nu ka pa lam nuam lo i ciang a ngaihsut te ta in ah, kum 60 bang val ta ka hih ciang tua ka khan sungah ka ginat lohna ci ahi zong mah tawh Pasian hong kepna ci ahi zong ngaihsun khawmkhawm kai tuah kei in ah ka tute min phuak nong zen kai ve. Tua mah bangin ah hih Man Neih Dim i min tap nu Pi Cing Man in ah Man Neih Dim a na phuah laitakin ah, a neih lam a zong Pasian in ah a na piak ui kha ding hi. Kei um mah bangin ah neihna lam sangah Pasian na piana zong na dimsak na dim kha ding hi ci kei um mah. Tua hi in nupi papite in ah tute i min i phuah tak ciangin ah pawlkhatte in ah a dah a kapna khawng phuah in ah a tute min ah dah cih khawng koih pasak mawk uh hi ve. Cih zah dong ei Zomite i zat tua minamte i man ah min pen thupi mahmah a, min pen bangci dia min tawh a kalsuan phadiakte min tawh a an ngeu. Nei kik lailai in ah numei ahih leh pasalte nun tang ngeu. Tua pasal lamah nu le pa i pi le pu i min sel om khit takteh, i sungte i nu le pa Tua khit tak ciang i sanggam-te cia paisak pan ngiatngiat namte, Zo minamte, minam dangte a kigengen tak ciangin ah ei theihna lo tam kei hi zongin ah, minam dang a pil mahmah Mangkangte nangawn, i en mahmah i mipih Mizote nangawn, tua dan zang peuhmah om lo in ah amau a nop a sak laitak a suak khat om leh a nopsakna tamsak ziau. Luseite bang pen amau i tenna munmun peuh tamsak ziauziau cih khawng hi in ah, khang thu kan nuam uh leh pen i khan tuak thei nawn peuhmah lo mawk uh hi. Ahi zongin ah ei mite pen a min ka banah, a ban a banah kipia ngiatngiat a khang thu suk thei minamte i mah in ah, kei Thangmung panin ah panto in ah, Pu Lang Khua Thang cih in ah ban kiban kan toto leh naulak beh pen, naulak beh dongah a kisut to thei namte i hih manin ah, mi i min tap pen thupi mahmah in ah, minam dangte in zong thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin ah min tap pen mu thugenna mun dangdangte ah zong min tap tawh kisai numei ahi zong pasal ahi zongin ah kinolh vava ci om ngei se lo in ah, aw hi mah ei, kei min tap hi ei, kei min sel hi ei ci in ah, a nei zote in ah, tua min sel a dingin ah bilvuhna a pia zote zong om kha mah ve. Ahi zongin ah tua bilvuhna le khat leuleu in ah, puman pek khat, puman pek khat hi in ah, mun dangah le gen mahmah in ah pek i kizatna zong om a, ko pek khat zangte ka hi uh a, pu pen ei Zomite leuleu pen i pu pasalte dingin ah pazang ci mahmah in ah, pasalte pen i hih leh i sih dong i pute kilaih ngei lo. Ahi hang numeite leuleu pen pasal ngam lo man nei dingin ah, tuni masiah, tua thu i gen masiah pen ama i pumpi damlohna khat nei hi leh ama i ngawng pen hih Liante i pu in ah pu ding ahi ve. Lailui a i pute in ci ni maw. Lailui a i pute in a pu ding hi in ah, ahi zongin ah tuni in ah sanggamnu mah nih dim pen in ah, naulak beh panin ah septak beh ah, phung le damdang khat ah zuatsan ta ahih manin ah, Manneih Dim pen in ah tua kipan Manneih Dim le a sunga Topa hong piak ding suan le khakte in ah amau i pu pen a kilaih ni ngiat. Pu kilaih ni ahih manin ah khangluite in ah tua a pu lui uh ci ni. Tua zi neih, a pasal neih ma uh a a pute uh tawh kizopna panin ah pu thak ci ni. Pu thak tawh kizop nadingah paisan ta ahih manin ah tua pana pute kiang pana kitatkhiatna ci ding hiam aw. Pute kiang pana kizopna khaugui kitahna ciaptehna ahih kei leh Kawlte pau leh a dawhna danin ah, pu ban na piak ciatciat hi. Sanggamnu Dim pen in ah tuni a kipan pen, ama a kipan ama sunga piang ding suan le khakte in ah mailamah pute tungah ka dawh nopna ci ahi zongin ah pute tawh kisai thu khat peuhpeuh ngeih ding om leh, Lailui a pute kiang nawn lo in ah, hiah a pu ding uh ahi Tung Liante nupa tungah amau pu dingah kilaih ni hi zong hi in ah. Tua ahih manin ah pu laih ni hi mawk ahih manin ah, hih pu man zong i khanglui i nuipate in ah, nuite in ah zat ngiatngiat a na sut ciatciat uh. La khawng teng a na sut ciatciat uh ahih manin ah tuni in ah ei a tu a ta, tu pate ngeina a mangthangsak nuam het lo e tu taite in ah zong hih pen koikoi ah i om zongin ah khel loin tun tak ciang i sanggam i unau kua pan tampi tak US khawng, Austria cih khawngah a innkuankuan a teng tam mahmah ta hi. Tua hi in ah pazam lut kukpak mahmah a, i inn kipat ma. Tua khawngah a na tengte in ah a pi kiteng amau le amau in nom nel ding ci leng, hih bangin a Zo ngeina khawng a na sutte i ta um, a na zangte i ta um maw? Tek kum kai ve ua, tua mah pen ah koikoi ah i om zongin ah Zomi i hih mah pen ah i Zo ngeinate pen hoih taka manthansak loh ding. Pazam bangin pen deihtaka kipi kitenna ka tangkaihna khat om hen la, tua pen video in deihtakin zai in ah, tua pen US khawng a om Sanggam Samsuai khuapi teng kiangah na ban le uh tua hi ngeina mang lo ding hi cih mah hi. I ngeina pen nakpi takin a kiphuai, zong a kemte i mah bangin ah hih Pu Sumte khat zong hong sang uh a, hih Pu Sumte in Lailui a pute in ah hong san ding uh hi ding hi ci. Tua manin ah Lailui panin ah pute in ah hong san ding uh. Pute kiang, no kiang panin ah sanggamnu Gim in ah pu tawh kisai in ah kizopna, no tawh kitangtat ahihna, tua ciaptehna hoh ci mai ding hi a, tua hangah kipia ahihna, pute in hong san ding uh. Amen. Man kang. Tuna manpi tawh kisai leuleu na. Hih manpi tawh kisai leuleu pen, tanglai puipate na manpi na nak zat lua kisa a, a nei lo lote na. Hih lai ci mahmah, khang lo kang kote khawng man vaihawmpih hu ina. A sialpi a sialtal na a na kikhum ngiatngiat. Tua dong a man pen a na kila ngiatngiat hi mawk ahi. Tua hi na kei khang ciang a zong tamzak khang ina. Ei nu ei pate gual lai khawng ina, zu le sa na limzak pah mah ina. Zu kham khit khawng tu na kitawng ina. Man le mual zong nei zo ngap lo, na kize, na kici tel kawikawi. Pawlkhatte leuleu pen na man zong tam mah, na kici tel kawikawi ina. Ahi zong na tun tak ciang ina, i tapidaw Pasian in deihna khat tawh kikai suk ina, hoih thei pen kisui suk ina, man ngen lo pen kitam mahmah pah mawk hi. Hih man tawh kisai leuleu pen kei phawkna ciang khat ah, Pasian in a Mosi kiangah numei man, mo man na kila un ci. Lai Siangtho sungah vaikhakna ngiau mawk ahi ve. Paikhiatna le Lampi laibu 22, a lian 22 tuak simsuk leng ina, Pasian ina, numei khat i man mate. Numei khat pen mot piak ci bawn hi lo hi. Numei khat i man pen seh tu hi. Numei khat in pen man nei hi. Mot seh dih lo hi. Pasian mah ina, na deih ina, Mosi tung na hi, na hi ina. Eite pak ding ina, i pu Jacob en pak leng ina. I pu Jacob pen tua inntek ci dan mah a, amau na kinai buai ten dan inntek. Inntek ah lian le, sorry, inntek ah sanggamnu lim le, ka ngakpa ding uh lian pen nu unau na hi ei ve. Hih pen khangluite zong deih mahmah ina, ei Zomite sung pan a pil masa ci ni, pusukte zong a na zat mahmah khat na hi mawk ahi ve. Ka ngaihsutsut ciangah hih pen a hoih mahmah khat zong na hi ina. Ahi zongin ah leitung na khat hi pen a hoih le a sia nam nih a kithuah to den hi ina. A hoih in zo ci, a sia in zo ci in a sai bek hi ina. Hih inntek, tuni a i mo thugenna ah, i pu i pa ngeina hi ta leh, Lai Siangtho ngeina hi ta leh, nu unau kiteng thei, ki-it kingai thei a hong om theihna uh zong pen, Pasian thu sung hi ta leh, i pu i pa ngeina hi ta leh pen kidong kei mahmah, zong dik mahmah hi ci in pulak nuam ing. Tua hi in Jacob in ah a nu no ci baw Rachel pen, Rachel pen a ni nungzui ding dih tuak ahi ve. Tua pen Jacob in va ngai hi. A ngaih tak ciangin a pu Laban in ah, tua hi mawk leh nang in a nu no Rachel ngai na hih leh zong kinai mahmah ni lai, ni nungzui ding ahih ciang tang uh na ci het lo mawk. Israel-te zat zia. Tanglai tapidaw ci mai ni. Tanglai Pasian teeltop Israel-te zat zia. A ni nungzui tektek ding ahi Rachel pen Jacob in ah a pu Laban kiangah va ngen ahi ve. Pu aw, ka nu no Rachel pen ngai mahmah mawk veng in ah, zi ding ta ding in ah, ci-a a va ngen takteh a pu Laban in ah, zong kinai mahmah lel, ni nungzui ding le ven, tang le lo na ci dek suai lo in ah. Tua banga na nu no Rachel pen ngai takpi na hih leh ka na kum 7 sem na ci hiau zen hi. Hih tak ciangin ah numei khat pen Pasian hi ta leh, tanglai mi siangtho Mosite khan lai pek, Jacob-te khan lai pek, numei khat i man pen neu suai et suai lo in ah man mah na neihsak. Man mah na kilat ciatciat uh hi cih pen mu thei hi ve. Kum 7 thalawh in ah, tua ciang kum 7 thalawh beh, kum 14 ci lo hi a, mata Lai Siangtho. Tua in ah kum 14 bang a thalawh pen Lai Siangtho i et takteh, Jacob in ah nuamsa in lungtom sa mahmah hi ci lai maw pai le. Kum 7 ci ni a ngal khempeuh a pute bangkua na sem in ah kum 7 thalawh masa ngah nai lo. Kum 7 thalawh leuleu. Tua kum 10 le kim kum 4 sung pen a zi a ngaihna tawh guntom no sung kip sa hi ci hi. Tua zah dong a kik nungnung tak ciang un ah a kikna man mah hi ci. Pulak nuam ai kha tam maw cih kong sung hong lut lut kong pen. Ka cih nopna ah tanglai pek a kipan Israel-te a kipan ei Zomite i pute pate in ah man le mual pen na kimak dik suai lo. Mi nungzuite dekdek mahmah zong na kila ciatciat, na kithalawhsak ciatciat. Tanglai pu i pate mahmah zong amau i nai huai a kideihsak mahmah i ta zong na kila ciatciat mawk huai. I man le mual genna ah, pi. Hun pia ta tangval he, ya. A min i ta tangval pa maw? Ta tangval. He, hun pia ta tangval. Hun tham. Thei hai, mai kum khua pat tham ci mai ni. Mai ta tung nu. I kia lo ci mai di, ya, san. Bangmah la dah ni, ka tanu, man le mualte bangmah pau se lo in ah, itna tawh a pia khia hi ci. Ka na kikum uh a, kong kal uh ahi, pi le zabo, a dangka, a dangka tang in ah, 300 pen hong sang zo in ah, man le mual tawh kisai in ah, ko sung le pute in ah, man le mual pen la lo hi ung cih tua pulak nuam ing. Tua hi in ah, ka man, ka tang tawh kisai in ah, tua teng gen lial bualna ah, a kician lo khawng ahi zongin, no i bil le zakna tawh a kilem lo khawng om khak le zong, nia kong gen kong thum sak a gen pa siam lutna hi ei. A beh phungte thukimna hi zenzen ki ei. Cia nong san siam sak ding tua pulak no, pulak nuam sawnsawn ing in. A tawp lam hi sak mai ding a, kei thugenna tawh kisai in ah, a tawpna khat ah kong gen nop ah, ka sanggamte uh, ka pa cin sung pan a piang, Tung Lian, U Peng hi in ah, tu ciangin Pau hi in ah, tu ciangin ah sanggamnu Dim hi in ah, ka nu, nu Ung in ah, nusiat laitak in ah, 83 kum nusia hi in ah, nusiat laitak in ah, sanggamnu Mah-Neih Dim pen kum 5 gual khawng neu nel pan hi. Neu mahmah lai ahih manin ah, a ute gel ahi Tung Lian le Paute mah tawh khangto i len lengleng khawm in ah, a unau tom un ah, pa lah, a pa cin lah, tamzaw in lu sel leng tawdawk, taw sel leng ludawk i cih mah bang in ah, i selsel hang. Amah kamsia in ah, a tate zong, tulai pau sel a chengpi a zong a don loh, a don zawh loh mi zong nuam kha ding hi. Tua hun tak ciangin ah amau unau teng mah kilen lingling in ah, amau unau teng mah in ah kalsuan to a, a ute gel mah in ah hih man hih pen a na pattah to hi mah in ah, nu le pa tawh, tulai a mi hampha, nu le pa tawh, nupi papi a suah dong a mi om tu teng hangin ah, ko bangkua, ko unau bangkua sungah, pa le nu tawh a khang thei hi lo cipciat hi ung. Tua a thakin ah pulak cipciat hi lo. Bang hang hiam cih leh, tun tak ciangin nu le pa tawh a khangkhia mite tanute pen zong pilin, pupa ngeina zong thei in, tekte i maipha zong muhsiam in ah, a manawh lam a beh phung dingte i mai zong muhsiam in ah, om kha ding uh hi. Ahi zongin ah hih ka sanggam ni uh Mah-Neih Dim pen nu mahmah i pattahna khut nuai a khangkhia tanu hi lo kha ahih manin ah, na hawmthawhna uh tampi tak om kha ding a, aw, peuhmah ta zen aw, bangmah thei kei si cia, na cihna uh zong tampi tak ngom kha mai ding ahih manin ah, tua hun takah aw amau pen takah lubawk pana khangkhia hi a, nu pattah hi lo khong hi ci-a nomau mah in ah nong pattah siamsak ding uh, nong hilh siamsak ding uh tua kong vaikhak ding dang uh thei kei ung in ah, tua mahmah vaikhak nuam pen ung. Tua ahih manin ah nong pattah siamsak uh leh, bangci dia, no hampha hi zaw mai ding a, nong pattah siamsak kei uh leh zong no hamsia hi zaw mai ding hi uh teh. Sanggamnu pen bangmah thei lo kha ding hi. Patzia, hekzia, inn sung omzia ci ahi zongin, teek le mu, sanggam u le nau zahtakzia ding ci ahi zongin ah, a theihsiam lohnate tampi tak om kha ding a, tua hun takte ah nomau mah in ah itna takpi le lainatna tawh nong pattahsak ding uh, nong hihsak ding uh tua kong vaikhak ding dang uh thei kei ung in ah, tua kong vaikhak nuam ung cih tua pulak nuam ung. Tua hi in ah, Pu Pang in ah kipi kitenna, kipisaina ko inntek lam panin na mangngilh tuh nei bial bawl thei mawk ing in, kisin cilcil mangngilh khawng kinei pah malam in ah, sanggamte nung khawngte tua cih lawmlawm khawng ci nungtai thei, kua man tawh cih san khawng hi in ah, kei phawk dan le kei theih phak ciangah inntek lam pan le no i sung le pu lam pan ah kong khakna uh kong gen ding uh, kei theih phak ciangah tua teng hi a, tuna i pu i pa ngeina ahi, man neih din pen hong khakhia, man le mual zong sut khin, no beh le phung sungah no tung ciahpih nuam ding ta. Pen ciangin ah no i hi lo ah ciahpih nuam ding ta na hih manin ah ko inntek bang ko tungtawn in ah no i hih theih zah ciangah khakna hun sak ni. Tua ahih manin ah haitawite mah kiging pah un la, i mo i khakhiatna ding tawh kisai in ah i pu i pa ngeina teng masak ni in ah, a masa in ah, tanglai a i pu i pate in ah a na kikensak uh, puanbu mah tawh, puanbu aitang in ah tulai a i zat ahi puan bang inntek lam panin ah bang puanpuan nei zo ding ka hi uh hiam? Mo ken puanza ci ding hiam ah? Tua. Mo ken puanza maw? Pu pate in ah puanbu, puanbai sam cihte a na zat mah banga nong sansak ding uh mah tawh, mo ken puanza hi. Tua ciangin saseng, tua ciang inn sung pan ah i guat saseng tawh, tu le hei tawh, mah tawh, saseng tu le hei, saseng sin, tua ciangin belkang, khap bang le hiam zong thei kei ung in ah, hih inntek lam pan a kong kensak uh, inntek lam pan a, inntek pan a kong kensak uh, hih puanbu tawh, belkang khat tawh, saseng tawh, saseng sin tawh, tu le hei tawh le, i mozu zong buai tawi pah mai leu cin. Tua teng hi in ah, tua ciang na kong dik kong nuam lailai ve. Ken deh mah tua. Hih Piangkhapi pen nina kong pulak ahi Hung Sen, USA om mah tawh, Lian Cin Lau te nupa hi in ah, a u nu, a u Dim ci ni, ahih kei leh a nipi, a lopna uh ci ding hiam aw, a khak thau kici hiam aw. Hung Sen te nupa i khakna ahi. Tua ciangin ah hih taubel leuleu pen, Mang Khan Kung, Mang Khuan i cih maw? Mang Khuan te innkuan in ah, ni uh khakna belkang hi. Tua ciangin ah, inntekte i tapa te unau, Cin Len Sang, Sangpi te unau in ah, a nipi pen, tun nipi in ah, inn pan hong paikhiatsan a, mun dang paisan ding hi mawk ahih ciang ci-in ah, nipi khawkna ci ding hiam, nipi khakna in ah, singkuang khat, Sangpi te unau in ah, ni khakna in ah singkuang khat. Buan Buan Um Pen in ah Thangpite unau khapna hi. In ah, bo i kin ding kha te i sai pen in ciangin ah, ka semte bangmah in ah, hong thei a no, na nute khawng mah tawh na na pi tua, na na pi dah, na nui mai lo na tua na. Nau kam khat kam nih gen lo maw, nuam lo mahmah ka hih nen tawm khat gen nuam ing. I pasal hong neih theih zong ka lungdam a, Topa gawmsa ahih manin ka nuam uh hi. A hiangin ah, ka ni uh ahih manin ka ngaih mahmah nau maw tawh hi tu tungah gen kei le zong i gen ding hun zong om lo. Thu mah ngen in ah ka lungsim ah om lo mahmah ahih man them khat hong gen ning. I cih mah bangin amah pen kamsiam daldal khol lo in ah, kineih cih khong a zang khol lo in ah, in ah migim mah, lamdang ka sak pen ka ngaihsutsut teh pawlkhat ten a pawtho a et teh gilawsa zong om thei in ah, amah pen a mudan a pau ziauziau thei in ah, a hiang a lungsim tawng taktak pen gilo het lo ahi pen tuni ciang dong mopite zong, a ute zong gik uh hi in cin. Kitawng kei, kikawk kei cih bang om peuhmah lo, kamsang kamsang ngawh cih zong, awsang cih zong om ngei lo in ah, inn sungah pen, amah dim bang pen khangnote in ei dim a cih dan a, hihte hi nian nuasi na van uh, hi nian nuasi cih dante pawl hang thei bek hi in ah, a hiang kikawk kei, mi tawng kei cih bang peuhmah pen zang lo hi cih khat. Pawlkhat ten bel ko ka mo, na mo ding uh pen an zong huan siam nai kei cih khong a gen hangin ah, ken hih tungtang ah kam khat kam nih pahtawi nuam lo mahmah ka hih manin tawm khat hong gen nuam hi. In ah, ka naupang teng tawh kihoho in ah, ka lung zong leng in ah, na nipi a pai ding a hoih ahi hang. Khualzin le i lungleng mahmah a, khualzin le nutung ding banga ngak la hang a, hong ciah le van le na zong hong kual thei in ah, Ulian nang hi, nang hong dawn a i tatel masa in la, a cian pen Pau, U Pau in tang hen o. Hih pen, U Sen nang te lo, tawh kician Cinpi in tang hen o, ci-in ah van le na mah zong hong kuak tangtang in ah, na nipi tun, hih pasal nei mawk le hong mah si ni, khualzin le nutung ding banga i ngak lah ci-in ah, ka lunglenna uh le ka dahna uh zong phawk in, ahi zongin ah, tuni-in mundang zong hi lo in ah, U Khenpute, U Bungte mah zong, a beisa zong maw tawh amah mo a nei ta kei leu cin ko innkuan teng ling leng, innpite hi ta leh, ko hi ta leh, nong etsa uh ahih mah bangin ah, ko pen, ko a dinga thupha ahi penpen ka nipi uh pen a tan ka hi mawk ahih mah bang un ah, ko nong it mah bang un ah, a beisa zong amah mo in nei ta kei leu cin nong don nong kep uh ahih mah bangin, kote ka unau tuak un, innpite hi ta leh, kote hi ta leh, hong don un la, hong kem veve un la, amah thupha khat ahi. Midang muh theih ding van tampi cih kong kensak zo lo uh ahi zongin ah, amah pen ka thupha mahmah khat uh a tan hi mawk ka hih man un ah, no inn sungah thupha hong suak hen la, tua mah zong no mah in zong kote mah zong hong en un cih pen gen nuam lai ing. Tua ciang a lungsim picinna pen kam khat kam nih ka pahtawi lo khat bang om lai hiam cih leh, a thupi ahih loh hang ka gen nop pen, inn mai-ah kawlkai gui, kawlkai gui pen ken an ding dim hong la o ci-in ah na thei in ah, kei ding mah kituah ciang a kawlkai gui teng la mengmeng a, kei a ding a la ziau ding ka hi ve. A hiang aman pen a lak ci bang ci hiam cih leh, kawlkai gui teng pen la in ka bal lak vua a kiak teng zong hah a sise de. Bang phawk ka hiam cih leh hih nu pen ama a ding bek ngaihsun loin a inntekte a ding phattuamna ngaihsun cih pen zong phawk ing. Hih nu suah lai-in a puan hong sawpsak zel in, tawng puan sawpsak ciang na nipi na ciah vingveng a hia ci pau lo phun lo a, inn kim a kiak teng na khah a ciangin, tua na ni in ah, ahihna khat peuhpeuh ah zong gen khol lo in ah, na hoih tampi tak pen sem in a hat veva lo hangin pen inn sung ah zong ahi zongin tangtang in ah a om khong nuam lo khat hi cih pen kei lam panin ah ka nipi uh la hi in ah, ka lawm la hi in ah, ka nau ding uh la hi in ah, tua ka pahtawina hih tungtang a gen kei in ah, no hong kuan lam kei ta leh, inntek lam pan hi ta leh, hih mipi zah ah gen kei leng, hun khat teh amah a sang zong si masa thei, ama tungtang khua si in ah, hih bang hun i gen hang zong a manza nawn lo ding ahih manin ah, Pasian mai le mite mai-ah tuni in ah ama ka itna uh le ka pahtawina uh kam khat kam nih hong gen hi. Topa'n thupha hong pia hen la, Rebekah a pai ciang in ah a sanggamte in ah, ka sanggamnu aw, mi a tultul pen a thenthen pen nu hi ta in a cih bangin ah tuni in a manawhna ah Pasian in thupha hong piangsak hen la, a tultul a thenthen pen nu hong hisak ta hen ci ka thungetna uh hi hen, ka lungdam. Amen. Mo kilakna khat pa pen tuah pha lua in ah, na tampi tak kipia in ah, i kam siamsak nuam lua in, Ka deih uh tawh, ka deih lo uh tawh hong pia uh teh a ci ci mawk ahi. In tua dan lo in ah tuni in ka deih vive na tampi tak hong pia na hih man nuam ung. Tua ciangin ah bangci dia a siate i simmawhna hi lo in ah, Zo ngeina ah khanglui lai hi zong thupha kipia, zutui kipia mah tawh kipaisak ahih teh, tua dan in ah den ciangin i hun man teh, hun mi bel sawt mahmah lel teh hun hawm thawh lo zaw in ah, thungetsakna khat hong nei leu cin zong lunggulh ung. In gen ni ci leng mi gen ding tampi tak om in cin a hiang. Siate zong tung tai ciang zahta koi pian in ah, hun awn pianpian ni in. A hiang tua kawm in ah phamawh mahmah te bel hel zel ni in. Tanute in hih teng hem photphot ding uh. A kuan lam tanu na om uh leh, na om kei uh leh la inntekte pia kik ding kai. A lai. Inntek tanute teek khol e. A kuan lam tanute teek khol e. Kuan lamte tanute nungak thei mahmah uh. A ung ci ding lo buang a dang om kei, a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah, i gen siam loh kawmkal ah inntek tamsipa in ah diktaka thu ngensak uh ciang ka mai uh hong vang hathat in ah, ka dau uh hong pai tektek in ah lungdam lua mahmah ka hih ciangin ah, inntek tamsipa pen bang hiam khat pia nuam ve ung aw. A dangte pia nai lo ding, engsak mahmah ding. Bangmah cih tak kei le lungdam kohna, i tanga kam hong pausak a, i pau khelh tung nangawn a hoih lam hong cihsak pam mahmah, na khansau henla, na cidam henla, thu sungin ah na ding pahpah uh. Ka lungdam lua mahmah i teh, letsong tawm khat hawm nuam ung in, a cing lo i om le zong, a cing lo te zong khasia kei ni na. I piak khakte zong nuam lua na kian ngaih nge cin na kisial tuan kei un la. Hih ciang cin uh ei maw, hih ciang cin lo ei maw, cih khat in na na ngaihsun un la. Bangbang hi ta leh, nu om nawn kei ta zongin ah, nu minin khat pia nuam limlim ung in ah, nu letsong ding khat la dih uh guai. Ai le tuate bangbang ahi zongin ah nu tungah lungdam kohna ci ni in ah, hih bang ciang bel i ngaihsut a tam thei mah hi in ah. Ahi zongin ah nu om mana tate om a, pute om mana nu om a, bang ngaihsut teh pute zong letsong pia nuam kha uh teh, pute letsong ding khat hong vaihawm leuleu vo guai. Pute bel pi hong hi zel ven cin mah tawh hi. Pu a ding man hi veng, pute nong sang vo leh. Min phuak i cih pen a kimawk phuah hi lo in ah, khiatna nei, deihna nei a min a kiphuak hi in ah. Tua ciang ei mi diakdiak bel min i phuah teh i ut peuh a kiphuak hi lo in a banban a zuhawm sahawm a kihawm hi mawk ahih ciang, a mintangte zong letsong, a min phuakte zong letsong khat pia nuam ung ci. Min phuakte. Oh, Dena tawh kilaih le hoih ve. Kho pen puan pen ban in hong pia le lun la ken lon ngah keng in maw tua. I a om lai le hawm lai ni na a bei ciang tawm ni. Lai kiat lel cu a tungah. Lai a kiatna leng pia cin tawmtawm sim thei sam ing e. I tua pia masa de ve cihna na ngaihsun kiun la ka lak masaksak kong pia khin maw. Pian, pau, pau ciah ciang do lam pau hi nung maw. Hi na. Men te de pau. Bang bang te de i ken ken. Hong ken na liang hong ken ken sang mai lo. Kei a nau zaw hing, na kingaihsun ken maw. A nunung kha mawkmawk nei. Cinpi. Siama Cinpi. Nu Sen. Ko lungdam zo ngei. Nobel khatin kiam uh cin ko khatin kibehlap uh ngei ko lungdam zo ngei. Tua ciang maw guai. Om nawn lo ci bo. In tua ciang ai le i hun nunung lam hisak ta ni in dena ka ci. Van le lei a bawl a Topa Pasian, a tunga Topa, a nungta ka nung peuh, a Topa, a bawl a Topa Pasian. Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Om khawm in ah tuate ka kipatcialna pen a gam ngai ah tuate an lang ah tua tak ciangin an lang panin ah teklui ah, teklui panin ah Zimpi ah, Zimpi panin ah Tonzang ne Mualpi ah, Mualpi pan Tongpai ah, Zimpi ka nih veina tung kik la le Zimpi panin ah Khalkha miu gei Satta tungin ah tua takte Satta panin ah Tedim lut kik kha bei kong khat a hi tak kong tung hi na tua khit teh ka piat ka to khit tak teh a thi chiana pen hi tak ding kim lai pen Kawl lam khin sa mah bangin ah lim pen amah pianna lamah zong miu pawk usa amah tavuan na nei in ah Patayi, Patayi kha lamah na makai in ah na nei in ah tua bangin aman vai lianpi na nei tua kawmkal ah. Siamah Dim pasal nei a lungdampih teng hi zen ei. Lungdampih teng in an nekpih. Mipa a lian ai ve. Lungdampih kei leng an nekpih zo lo di vang maw taw. A lungdam. Na lungdam na zahzah uh na ne vo guai. Khualam panate a tuama pe ding maw? Amau dawhdan dan khata innka ne ding maw? Dawhdan ding e, innka tau. Zing ciang lol nuam uh ahih ciang ciahbaih nung a ci hi e. Zing ciang a lol kul ding ahih ciang a ciahbaih ding. Lailui teng kinawl lui ding maw? Lailui teng kinawl lui ding. Hong kilailui ding vo. Tanute zong hi mahmah kei ka laisai an hong van kik nopna uh tawh. Um maw sang bei hathat ai tam. An khawng huan kik sawm lai na. Ne pa na kik dan hi. Nek phet le huan kik thuah ding maw? Nang a nungak cing khun. Unaute mah kiho hua hua ui. Tu ciang hunte nong gualzawh man Topa Pasian tawh lungdam thu ka nong siangtho kong pan masa uh hi. Maw Pasian. A tam lua tua zahzah kha ngei kei. A nak in sam bekin tua lo. A nak hi lo. A nak pa lo, ganpi sate bekin lo. Hi, hi. Sasit laitak hi. Kim maw? Kim ci pe maw? Kim e, kim ba ba. Kim ci na nong si kim ci ma. A gilpi hong pa. Salet khan laitak hi. Hia khe khat maw? Hia liang maw? Hia pang, hia i. Hia i guang. Hia i guang lai na. Kisat dan khai ve. Tua bek hi. Tua ma sek maw, tu tho ka tung lo ni. Bang ci? A bang maw? A nak bul khat. A nak bul. Kibawl kha lo ven tua ganpi ta dan a. Hia hi teng a pa in ci. Ganpi a maw? Hi a pang. Hi te kisai. Tua te koihsak do, a tua mi hi. Ganpi a pa bekin maw? Hi te pa sak lo. A bek a pa sak. Tua te seng sin an dan. In a tu te maw? I dan kibang lo thei mah ding. Ko a, cawlang tat hi. A bang khen ding e le, a tu ding a hei ding. Om khin. A sum a pia maw? A sum hi lo, a tu a hei am. Tuai le. Hiak guang maw? Hei guang khin uh, hei guang khin uh, hei. Kole, kole, na khap kote uh la. Do, dom ua le, dom ua le. Ahi maw, ko a ding bei lo ding maw? Khat si limlim ve vua no a ding. I, a sial, a sial huan man keu te sin ni. Si limlim ding ve vua. I sin na ba si e. A seng tu khat in pumong ve vua le. Dom. Sasitte man tai. Mo sasitte man ta. Tutna ngiat a an ngak hi ziau ei. Nop pen lo dia. Lailui pan i nuno teng kilailui keu in kinawl lui uh ei. Zing cianga tanu nuam uh ahih cianga. Zing ciang tanu ding ka hi uh teh ci a ne masa uh hi. Hong lol mahmah ding, khuavak mang tung ding uh hi lai. Lung Ya, nungak gel. Zawl leng nuam uh ciang a, a ne baih uh hi. Nungak gel ci ding lai kei ven. Bang zawl leng nuam sese ba. Monu le mopa puah nuam uh ciang a. A ne baih he, zing ciang. Ka kel mu lai maw. Guai, na ne ziahziah uh. Tunia mopite hiah numante hi. Na lawm ding kuate guai aw, lawm lo le bokin kai ding maw hi zahzah. Ka tunu hong itna. Na mote na mak teng sam bang le ahi sa hi zahzah bang. Ka ngai nong hong itna. Tun khat in kibehlap ci leng bang ci. Khat in kibehlap lai le bang. Adam a ding Eva a piak bangin. Hi lo e. Nop semsem lo ding maw numan. Sian i hong bawl hi nge. Ka ngai no in kei ahi. Nang mahmah thupha ngah deuhdeuh teh. Na tate zi le ta guan khin. Tu na guan khin hi ta nai ve. Tua le tuni na khansa ciat khat gen na lung na ngaihsut khat kongkong. Ka lungkim mahmah ni tu laitak lian mang ka thalpuk liang zong in ah ka lung a kim kim ta. Hi mah ve maw tua. Hi dang in ah a pan na ngak lo kei. Tua te bel sia sia. Ka lung ka tu ma le ka nuntak lai. Ta ve hua mun ta. Tua na cih cih pen kua hi mawk de a? Tua hi cih dong kei. Tua cih lian om lo. Tua le tua pen no ka galzak dan na bat le sanggam kideihsak a la ci ve nang tua dan a nang api maw le. La ka ciang tua mai pah lo dia. Aw. In na sanggamte mah deihsak mawk koi ci dan. Deihsak e. Lawm ngaih na neih kei leh tua dan lawm ngaih nei lo veve a ci nai ve maw. Ai ve. Aw, tua dan. Pasian zong hong thukim ci teh kuakua zong ka khat tangah zong a gawm tuahtuah tun a tangtung e. Aw. An ne nai lote ngak lo ding maw? Ne pai ve maw, ko pai ding ta ve. Ken an ne khin. Piang ti te. Piang ti te. Hi lo, te bai. Ka ki boi sak te, chin a sak te ni te ma. A tua si pa te te bang bang nang le tang tang. A hi lam tung maw len ko ya lama. Ka ngai no in kei ahi. Kei zong amah hi. Sina lo nga, kuamah in hong khen. Ya, an ne nai lo teng, an ne san teng. Siam a teng an ne cio lo. Kua le kua e. Thapian le. Thapian siang nupa. Sawt pekin kiteng deuh. A le ni lai lai. Nuam mahmah le. Tu laitak a hoih bek lian ahi ve, i sa nek kik kha ve. A hoih bek laitakin kiteng uh ci ei ci ding hi. Innka ne pen Lailute bek ka sak le na hi ki. A ki Lailuite hi ki. A ne taktakte hi. Ya, pute teng bang ka lai sai. I mo bang hun a ciahpih ding ci. A ngaihsut lai tak uh hi. A monu ciahsan un la zing ciang la ve vua. Tua niangtui na hawphawp ve vua leh. Topa thupha ci tawng aw. Gilvah niangtui nangawn a duh nawn lo vive hi. Niangtui nangawn ta nawn kei ci zen deuh e hi teng ni. Tanu za deuh teng in a na ne ka hi. Kopnu bang a hia tissue a hawm a. Vai na. Monu kaih kul lopi koi ci dan. Monu mawtaw tungah tuang hi. Bang. Ya, thusate kiang ki-ap kin. Thusate kiang ki-ap kin. Ngaihno na ngang lai bek mah hi ei, kei innkuanna. A nu na ciah lo maw, zaw ding ka hi. Monu e, monu. Oh. Ei, Vaphual mopi teng tung taktak ta ei. Tapa nih. Tapa nih dong tu. Lailuite zong a ciah suak ka sak leh hih tengah namte. A ciah ding te le masa ding ciah ciang a bang yak sam lo ciah ciah. Ya, saseng ponu ye. Saseng ponu ye. Siang nam na lo bang la lo. Dawng zong sanggam khat ngah ding cia, Manzai sia pa ka hi. Sanggam khat a nei thak ding kai ta cia, lawp mahmah hi. Kei a ding niangtui bawlsak lai ta hi. Inn tung pan a, inn nuai zang pan mi khan a. Khat cial in cia, cial dih pah lo dia. Hi mai, hi mai. Mote gel tang tutsak uh. Mote ka delhdelh nan gim ngial hi. Saseng ponun bang ngai e. Zawzen bang cia hi, hi tan. Hi dan a. Hi dan a ni nga ni le ken puanten khat deih zong e. Kei zong nang nung mang zui veng aw, a bang ciang tu lo. Nang mawh tawh ko ke tu pai. A bua ka, sa se bua ki ka pai nga. Ama ana pai. Sa se bua ngai. Pai tawh vau vau ya. A kisut theih le ken sut ning e ka zia ding. Ai, le na te suan, suan le khak pen. Kuan kinim. A ci ai ve. Pa Zam zong dena a thugen bang kei a tun mi sawl ta hi ta ei. Ken mi sawl, ken mi zong sawl. Sa at ding hi leuleu ei. Sunflower company zong na kihing sitset uh ei, mopi ding mai na min. Ha? Hi lo. Mo. Khat dia i bang khat na pan man gual na lai bu na la sa le. Tua le saphuk laite nang la. Nai zaih lo peuhmah si. Sunflower company te zong ko mopi ding kai cia ci, amau gel khol sa ni sisate. Tun a at panpan. Tawmtawm a at, a mangngilh khak teuh. Niangtui bawlnu pen Zoheisa, Palpi kung pana Zoheisa a lak kilang ngiat. U Khen bang a laibu bang nawh lem mahmah ta hi. Tua song. Ya, me-al ne kha pawl hin ci tui. Sa meh meh hi ngel nute. Sa meh meh uh hi ding ai ve, tui tawh kiging lian ai te maw. A sei ta bangzah ne na siama? Ai. Ya, nungak no pawl le siamahte a kisap uh tamsak kei, niangtui a duh mah. Niangtui duh mah, tui duh mah. Bang hiam aw khat duh mah. Ei, ei.